Pues si La Mancha es la tierra que me dio ciudadanía, hay 8 provincias que forman la geografía con más o menos riqueza, pero que nadie les gane en gracia y en belleza. Cádiz, marinera, flor de la marinería, es un beso su bahía, lugar al que venero, aquel que cuando está triste casi nadie se lo nota, porque remedia sus males celebrando carnavales con coros y chirigotas. Huelva, madrina de Juan Ramón, plataforma marinera de donde partió Colón, soñador y cantarina, flamenca de blanco y verde, donde la Londra y Valverde suenan por las cuentas primeras. ¡Ole! Córdoba, exquisita, hermosa, azahar, claveles, rosas, cautiva de Abderramán, novia de Julio Romero. Siendo reina y sultana, se escapó de la mezquita para hacerse cristiana. Jaén, flamenco y viril, ya no mira la tierra al resplandor de un candil. Capital del olivar, jardín del Guadalquivir, buen lugar para vivir. Almería, siempre arrimada al mar, huyendo de la sequía. Llovió en el invernadero, los campos florecieron, del monte a la alcazaba amaneció un nuevo día. Granada, gitana, guapa, viuda de Boabdil, lugar al que hay que ir. Cuando por la noche canta en la Torre de la Vela, García Lorca se levanta, la Alhambra se le desvela y el sacromonte le baila al son de las castañuelas. ¡Olé! Málaga, cosmopolita y coqueta, capricho de sol y luna, donde no existe lo gris, donde el turista extranjero se tiene que descubrir aunque no lleve sombrero. Sevilla, más bonita que ninguna, baile bajo la luz de la luna, torres hechas de fantasía.